Бала юлатып кем йөрөй анда? Итәген балағына ҡыҫтырып әллә яусы килә инде. Бәй, Мәймүнә, яусылап йөрөйһөңмө әллә? Әссәләмәғәләйкүм, бәрәкәт керһен өйөгөҙгә. Вәғәләйкүм әссәләм. Яусылап, яусылап йөрөйөм. Әйҙә үт, түргә үт. Бына күстәнәс китерҙем. Рәхмәт. Буш ҡул килмәнем. Рәхмәт, рәхмәт, әйҙә үт. Уф, сарсап киттем. Атаһы, атаһы тием, төш әле шул мейес башынан. Ай, Алла, нимә булды тағы? Мәймүнә яусылап килгән. Бисмилла. Әссәләмәғәләйкүм. Вәғәләйкүм әссәләм. Эйе, ҡоҙа, яусы булып килдем. Беҙҙең ауылда бынамын тигән егет. Үҙе эшкә шәп, үҙенең ҡулынан килмәгән эше юҡ. Үҙе аҡыллы, үҙе бөркөттәй ҡыйыу, үҙе яҡшы ғаиләлә тәрбиә алған егетебеҙҙең һеҙҙең һыу күләге кеүек ҡыҙығыҙға күҙе төшкән. Сибәр бит ҡыҙығыҙ. Беҙ беләбеҙме һуң ул? Беләһегеҙ, Вәлиулланың Азамат исемле улы. Беләбеҙ, беләбеҙ. Һәйбәт ғаиләнән. Һәйбәт Аллаға ғаиләнән. шөкөр. Эйе. Иншалла. Шулай. Йә, уйлашығыҙ, ризалығыҙҙы бирәлекме, атаһы? Мин риза ул. Бына миндә генә эш тормай шул. Йә, ҡыҙым, сыҡ әле бында. Ҡыҙым, ҡошсоғом, сыҡ әле. Tamam, ҡыҙым, һин ризаһыңмы? Риза ти, балаҡай ғынам, риза ти. Бына, ҡыҙым, һин дә үҫеп еттең. Күрмәй ҙә ҡалдыҡ. Бәхетле булығыҙ, тәүфиҡлы булығыҙ. Азамат бик яҡшы егет. Әсәһе, нишләп торам? Әйҙә, өҫтәлегеҙҙә. Улай риза булғас, Күршеләргә әйтеп бүләктәремде бирәйем әле мин. Ҡоҙа, һиңә. Күршеләрҙе саҡырып кит әле, кил әле. Оло ҡоҙағый, һиңә. Ой, рәхмәт, бүләктәрең өсөн, Мәймүнә, рәхмәт. Буш ҡул менән йөрөмәй бит әле. Ой, матур. Ой, Рәйсә килен, рәхмәт инде, рәхмәт. Инде бына беҙҙе ҙурлап шундай бүләктәр. Бирүеңә. Ой, яусылыҡ бигерәк. Эйе, рәхмәт, рәхмәт. Гөлйемеш ҡыҙым, бына һиңә. Рәхмәт бүләктәрең өсөн. Тыуған көндән туйыңаса һаҡланыҡ ел-дауылдан. Һине бөгөн оҙатабыҙ үҙаллы тормошоңа. Фәрештәләр ҡанат ҡағып торһон баш остарыңда. Тик бәхеттәр, тик шатлыҡтар юлдаш булһын юлыңда. Ҡыҙым, һине ҡояш үҙе иртән тороп уята. Керпектәрең араһынан бар йыһан һулыш ала. Ялтырай һиңә ынтыла кистәрҙән таңға тиклем. Нурҙарын һибеп юғала сибәрлеген шул тиклем. Рәхмәт, атаһым, һәйбәт һүҙҙәрең өсөн рәхмәт инде. Кил әле, ҡыҙым, ултыр әле эргәбеҙгә. Эй, балаҡайым, һин бит мине ҡәҙерләп кенә үҫтергән бәләкәс кенә ҡолонсағым булдың. Бик тәүфиҡле, бик итәғәтле бала булып үҫтең. Рәхмәт яуғыры. Бына инде үҫеп буйға етеп, туған төйәгеңде ташлап сығып китергә лә ваҡытың етте. Матур ергә төшәһең, итәғәтле йөрө. Һәр ваҡытта ололарға иғтибарлы бул. Иреңде иғтибарыңдан ҡалдырма. Өләсәйең биргән һабаҡтарҙы онотма бер ваҡытта ла, балаҡайым. Шул ваҡытта үҙең дә бик абруйлы булырһың. Беҙ һиңә тик бәхет теләйбеҙ, балаҡайым. Рәхмәт, өләсәй. Мәймүнә, беҙ һине Әссәләмәғәләйкүм. Әссәләмәғәләйкүм. Бәхеттә, шатлыҡта, муллыҡта, тәүфиҡта донъя көтөгөҙ. Инде бәхетле генә булығыҙ. Амин, амин. Рәхмәт һүҙҙәрегеҙ өсөн, йылы һүҙҙәрегеҙ өсөн. Һау булығыҙ. Ҡанат үҫкәс, ҡанаттарға ҡеүәт үҫкәс, ҡалдыра бит тыуған ояһын. Атай-әсәй өсөн бала һәр саҡ сабый булып ҡала, яҙмышыбыҙ бер үк һынмаһын.